Ya. Ya, Bang. Yang, tahu ndak perbedaan jo soal ujian? Ndak, Bang. Masalahnyo, soal ujian ko harus diperjuangkan sama kayak kamu harus kuperjuangkan. Iya, Bang. Karena itu menyangkut masa depanku. Ah, nan kau caliak tu, den kau. Caliak kau anak silin. Mah. Wah, pacik cewek karajo. Nan kodok-kodok di apo deh? Iyo, bakalaha karajonyo. Tuh, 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 caliak kau. Mah, mah, itu kau tu. Bakalaha karajo. Anak sia kau deh? Anak silin. Anak silin. Tu karajo deh. Cewek karajo dari kini malam. Lah jam bara kau caliak? Ah, ari lah kuluhu. Wah, lah kuluhu lagi. Bakalaha karajo. Aku belakang kau, bakalaha. Bakalaha. Jadi, ah, kini bakalaha deh. Bakawan lalu hamil. Lah, nanti lah goyang lewat kami. Eh, dia sadang lamak goyang kau, ah. Ujan hari ya. Ondeh. Yo, bataduak situ lu. Yo, bataduak situ lah. Yo. Ndak iyo sempak. Eh, ujan hari ko. Tu ndak si Ilin cako, baa carito deh. Yo, inyo tu baa lah carito kini kau tu. Eh, duduak lah awak lu ko. Duduak lu. Eh, pasti ma anak si Ilin tu apo tu? Jurang Bukik Sirawik. Bukik Sirawik? Iyo. Nan di Randoli deh. Ah, tu. Jadi inyo tu ndak an, oh, den tu. Silin ko ah, ndak pandai mandidik anak doh. Ndak elok pulo anak Silin tu. Ndak elok doh. Heng anak tu. Ha? Manga ko ju? Nyo ndak, karajonyo lalok nyo. Lalok jo. Sampai-sampai gara-gara anaknyo tu bacakak Silin ko jo laki. Bacakak jo laki? Iyo, tu nyo batinju ah. Batinju kapalo laki tu? Wih, bahayo cakaknyo tu. Iko banyak mangunjiang kau. Yo, ado jan nan ndak diak merek tu, ko karajo awak leh. Tapaso leh, yo. Tapaso ndak baa doh. Sakali ndak ado doh. Seru lo ngunjiang tu. Kain ndak baa doh, ndak malaikat. Indak. Indak inyo. Indak inyo malaikat. Sakali ko nyo malaikat, maaf yo. Iyo. Lain dia. Ini ko nyo kau dah. Anak Silin. Iyo. Silin cako. Iyo, baa. Kok iyo bakalaha kecek kau nak? Iyo itu. Aja ko bakalaha tu. Bakawan lalu hamil. Eh, lah, eh. Eh, lah. Kan goyang mah kau, eh. Jadi, laki Silin tu manggok ini tu. Lai gagah laki Silin tu. Apo lo ka gagah dek kau tu? Rancak tu. Oh, iduangnyo je ndak ado tu. Ondeh, jangan kau tu. Kalo bacakak Silin tu, den jadi laki bini, ah. Dia masuk kau tu. Iyo, tapi jo kau cocok mah. Tapi dak baiduang kau cako. Dak ado kau, iduang kau labiah. Ah, jadi den tambah iduang lai. Jadi, bisuak Silin eh, kok lalu nyo ka siko, wak apo nan jo, wak anok an jo. Yang wak sapo nyo? Lakinyo sapo? Ah, lakinyo. Ah, goda jo dek kau. Tapi den goda. Salah namo lakinyo? Siapo ndak salah, si Udin. Udin? Iyo. Eh, itu kecek urang anak si Udin. Iyo, nan manyek-manyek karambia biaso. Eh, nambok boruk deh. Ah, iyo. Kan kodok kecek anak si Udin, anak si Udin. Ah, itu anak Ilin kau cako. Oh. Anak Udin juo. Iyo, cik tu ha, cik tu pabriknyo tu ah. Silin jo Udin tu kojo. Iyo. Anak siapo tu? Anak si Udin. Padahal anaknyo masih sikola, lu masih sikola. Kelas 2 apo lu SMP? Lamotan anak den lo mungkin ko. Ah, tu lah. Kan dak iyo, siapo induak ko di ko tadi. Dak ado awak, awak di otan. Dakek awak urang lain di otan. Awas kalian. Mungkin iyo, kan anak Al-Anhar ka tu. Anak Anhar. Alah dapek anak haram. Anak haram tu? Oh iyo, mode. Ndak nak mungkin ka mode tu. Aia ko ndak jauah aponyo tu. Tu, Silin jo siapo ni mode tu lo ka nyo. Iyo, ndak salah den kecek, Pak. Aden kalian otan. Indak ado den otan kau deh. Apo indak kau tadi maotan den? Ndak ado. Mado kami maotan kau. Ado dangan dari situ dari tadi ya. Ndak ado doh. Anak den, kau kecek bakalaha. Bilo nampak dek kau bakalaha? Ndak ado doh. Ndak, duduak, duduak. Duduak lu. Mado kami ngecek anak kau. Tadi kau yang mangecek anak den bakalaha. Ado den joget-joget kalian. Ndak ado kan? Apo indak kau tadi yang mangecek? Ado. Kau kecek anak den bakalaha. Oh, den nak silin urang apo tu den keceknyo? Ado silin. Apo maksud kau mangecek? Eh, laki kau namo silin. Nan punyo baruak, laki den punyo baruak. Baruak laki kau? Punyo baruak. Eh, punyo baruak laki kau. Eh, samo laki kau baruak laki kau. Bajak, eh. Weh, bajak kau kecek lakinyo baruak. Kecek baruak. Kau jahek. Punyo baruak. Punyo baruak. Oh. Iko apo aja kau yang mangecek lah. Ndak ado den ngecek kau doh. Iyo, inyo ngecek tadi nak. Iyo, tapi den takuik ka si Nur. Ah, nampak dek kau. Ah, takuiknyo jo kau keceknyo. Eh, tadi kau yang ngecek, emang kalah. Den mah kawan jo kau. Tu bisa den lapor ka jorong. Den lapor ka kau deh. Iyo, dak ado den doh. Kau mangunjiang-kunjiang keluarga den, bisa den lapor ka jorong. Iyo, inyo pangunjiang. Weh, kau baliak kau. Ah, nampak dek kau. Kau yang mangunjiang. Ah, dak ado den kau. Iyo, kau. Ah, dak itu, dak itu, dak itu, dak itu. Kito bawa masalah ko ka lapangan. Dak ado den doh. Kau den lapor ka jorong. Siko lu, ka siko lu. Dak ado. Ha. Kau jan mandiku tu kau. Indak. Eh, ah, itu sabar, sabar lu. Ah, mandiku. Caliak kau. Den ancak dih. Caliak kau dih. Caliak kau dih. Ha. Iko ko, iko laki kau. Iko, iko ko, laki kau ko. Dipijak-pijak laki kau, dak tanga kau tu. Iyo, dipijak-pijak laki kau. Pijak laki kau. Mati laki kau, mati laki kau. Pijak. Patah kaki dek den. Patah kaki. Patah kaki. Tu laki den kau pijak. Laki den kau pijak. Taruih, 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 taruih. Rambuik, taruih rambuik, taruih rambuik. Ah, mati kau. Den rame-rame. Rame, taruih. Kau bagunjiang karajo kau. Den rame kau. Mati. Alah, smackdown kau. Mati kau. Mati kau. Den ado kalian baduo. Den pai leh. Smackdown kau. Wah, den smackdown. Ado nonton kau. Mati kau. Den ado kalian. Mati kau. Ini kau. Misi lu, misi. Misi, misi lu, misi lu. Manga? Katy Perry jadi mah. Kama lah paja tu. Kalian sakik kau. Sakik kau, bibia tu bencong ah. Katy Perry jadi mah, Katy. Oh, iko awak diadunyo ko. Diadunyo awak ko. Oh, kurang aja paja tu. Lah cari paja ka rumah lah. Iyo, iyo. Iyo. Ni di mano rumah? Eh, tadinyo ngecek sekolah ka laki kau. Oh, iyo, cari nyo. Lah, lah, lah. Cari lah. Kami suko ni. Banyak paja tu. Lamak raso kalian. Den adu kalian. Bacokak lah kalian sampai pagi. Lamak raso kalian, den adu kalian. Ni, ni, siapa ni? Ni, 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 onde. Jadi ni ko gadih juo mah. Ayo. Ni ko lah mati. Hah? Ah, pai deh, balalu. Dia lari leh. Sorry, Uni. Uni lah maningga. Dadah. Sayang. Kurang ado. Jangan lupa like, komen, dan subscribe Mangalo Channel.